As I say. But zabwino. Zabwino tase. Ngoyanka kuti zabwino. Ngizoti makangati ndi Angola general basi. Koma I say I'm not all that fine. Bwana se. Ase mimi kunelepera mwewe ndozoro ndi mavuto. You can say so. Kunene paukuona ndiweyo panjapa. Mankati mundaonda kopya. Oh. Bwana se. Chafuna ndiya. Kati mundaonda. Kunyumba. Basi tafika uzoba jana joka. Yes. Kufika wapeza tu basi tu nzimayo akulankhula zinkhani wanchitoje. Atamusowa. Umusowa wanchito. Nenda nkhala paseli potero. Oh, iwe mangomvesera. Mangomvesera. Pano pomwe ndikulankhula pano kulibe wanchitoje. Bwanje, amangomvesera. Zovuta sindi nemamuna zikundikweteka kwambiri. Izimoni kuti sipanali kucheza kwabwino momwene ndinachoka. Okay, amayankhula pa phone kapena anali munthu. Anali munthu amauza nzake. Oh. Ndamusowa manganya, yayi. Kodi manganya ndi ubi wamfupi? Iyi ndi wamfupi ngati ngolo iyo. Amene. Pajeuja ndi wachibale kumuzi kwathu. Okay. Ngati zikhala naye. Sindingati ngati wachibale kuona ndi munthu wakumuzi etu kuti malinga ni momwe amavutikira. Na munthu tabwera zithandiza ziwiri zitatu azipeza kangaje. Okay. Mano zimene wandichita. Padaka lono chibwerene sinthu zotali kuti. Koma iye kuchoka kwake ndibe nako ntchito, ndibe nako filimu ola hafu. Koma zokhazi zimene ndikuona kuti zachitikazo. Aganizo andichulukira. Okay, so aganizo andichulukira isipo basi. Zimene amayankhula madamu kunyumba koma auza nzawo. Ndi zimene zokusokoneza ni munthu, sio? Ndaonda inside. Ndine mamuna. Taina ndi mapirira. Wazimene ndamva kulankhula kuku. Ndeza ndisokonezadi kwambiri. Nditakhala. Okay. Fake ndinabwera. Pali nthawi ina yake asiye umaziwa abe munthu. Ona kuti mwina ndikangochisunga mwandeka mtima. Chindikulira. Zimene yes with my friend. Fake ndabwera pano. Okay. Kuona se so kandi yonazo akazi yanu amusowa nyamata mfupi kuti amusowa ujo mfupi amakhanga ti nkhumba ya iye yakatiwo sindikuziwa kuti izamene kwapita ndime nazo chito nazo chito kaya walowera kuti kawalowera ndime nazo chito ndichita chinde chipongo. Okay, ndiye ino maganiza bwana maganizo anga atwa papa ndisaname monga kuziwa kale ngati kumbali nangofuna kuti nangogwira mtima wanga kufuna azipita nzimayo. Banja papa palibeko kuli bwino mwina ntamakhala ndekha ndiyambirenso koma ngama khale pa khomo ndi nzimayo kwanda khalidwe ngati amene koma amwe sase wanchito inoyo mwakazi wana wankhula ndi nzake ndempa kumapanga kale chiganizo kuti anyamuka zipita ndikuona choncho poyamba ndimafuna kuti ndizitenge bwino ndisapange zinthu mwaphuma kapena mupya mtima. Okay. Sika kukhala pakhombo bwino sindikuvuta sikutandi ukhala bwino ndipo sindinamuonetsere sitikulankhulana naye khala chiti hayi komano kwani ndimagalitsa kuti chimene ndakuonza mwina bwera kuti ndizakuuza kufuna ndizakuuza zimenezo kuti azipita kuti ndikuona kuti atamapita ndikhala nditendere mu mtima. hayi okay nkhani zindichitira ubwino yes nkhani ngati zizi ndi zimene zikuvuta kwambiri masiku ano chifukwa chonena kuti azimambo ambiri mwina chiganizo chikumativuta chifukwa iniyo imene mabwerera makwapa mabwera mutapanga kale chiganizo koma mundimvese zimene fana kuzenezi mundimva mwe akazana kuyankhula pa phone kuti amusowa wantchito yes koma iniyo mulibeno umboni weniweni onena kuti kodi zinthu zimachitika kapena ayi imene ndi mistake imene kumachitika mabanja ambiri banja alo ndira muno bwino musaiwaletipa chikondi chokoma ngati kuti ndibe mboni uye wathawa nyani wantchito hayi mwina sana thawi zimene imukwene mukumana ndi wantchito mumve bwino kuti chuchitika chani ndiyo kuti anthu timapanga bondi nthawi ineyi yonse ubale umene ulipo pakati pa wantchito ndi akazi anu ndi ubale wanomo mmene amakhalira anthu tsiku lililonse ndi ubale uchionera kuti amusowa mwina sakumuona kuti wapita kuti mukwene mufufuza kuti kodi manganya wapita kuti inu wafupi ngati amene uja angamapanga zinozi ndi akazi anu wafupifupi kuti akazi anu afuna chani pamene basi ndomamvera fake ndakuona kuti maganizo anga ndingomusiya nzimayo jasi pamene popo azipita hayi pamene popo pamene ndimwine muganize azipita akazi anu naika kwambiri trust mukhulupirira kwambiri kuti sangapange zinazo wani momwe ndamvera ndichina pali kumpepa kwani iyeyo manganya
watawa chani wapita kuti walowera kuti Inuyo- kubweresa ndiro koma osafuna kuti kapena kuti andiuze inuyo ndi amene munamtenga amene uchakumudzi bwera naye kuno mwandimva so musanapange chiganizo chanu mudikire nabwera munopita kuti abwera mukhale naye pasi mumve mbali yake akazi anga akusowa bwanji chuma chitikati chake komanso akazi anu simunakambe nawe musafuse chilichonse inuyo mwangomva musafuse china chilichonse inuyo mudikire wantchito abwere manganya akabwera mumuyitana chomwe tabwera takhali apa kuti pakhumba nomukhala bwanji mmene afotokozere iyeyo ndi zimene zikupasa mpikiro kuti zinthu zake zikutere zinthu zikutere osabuluma popanga chiganizo ayi zosezo tundazihoda mmene mwavodera kumene wapitako tabwera mmene sakugwira ntchito alibe kolowe apa apita kuti kuchoka kwake ayambana ndi madamu kapenayo ndifake tikuzana kuti abwera koma do you think kuti nakuti abwera ndimuona kumanganya ndimuona ndi mtimu wabwino inu apatu zikundipweteka momwe ndanenera tampesera bwino ndipo kandinyasa kamunthu kamene be a gentleman mwandimva well, how can I be a gentleman when things are not okay with me? Papa muenda zipangira hando ndakuuza kale kuti no at least ndazihoda kuti no ndisapupulume ndifatseka. Inuyo mumudikira chimene ndachikonza muenda kuza wenda ganiza kuti ya azipita. Muna mwake ntangu muso wakake muna angochoka kakhaleka muna so mwazi bwera mama ngakuyoyu mkazi wanga. Ife yonga tazibamba. Mukundimba mane kuti mkazi wanga kukundi. No. Aliwe ife yonga tazibamba. I say tena kuziwe ndi kutoka kumvesa koma so pala situation ina ke 40 ndine muna we for one kwa no ife yonga tazibamba. Ngani ngati ndizowawa. Koma ngani ngati izizi ndiziwe kumasokoneza kwambiri mabanja. Banja luje ndakuno kwino. Akazana chama ukondani inuso akazana mumakonda mwamva musaiwani kuti chikondi nchokoma. Endi kamuntu kafupi ngati amene kachaka sikangasokoneza banja. Chikonda chimwene nchokoma. Inuyo kazana simuna mfuse mwita bwino kwambiri. Endi manganya inuyo oli mumfusa apa ndimanganya akwera mukhale pasi momwe afotokozere ndiziwe zipereke senso kuti nkhani apa ndizili apa musakupuluma banja lanu lijaphambira malisilira banja lusilira mwandimva mwe mukatengana mwene kumapita kuchecha ndamene zoti ili ndi banja ili koma lipezeka kuti kamuntu kafupi ngati ndekasokoneza banja lanu nkhani zake izizi awa palibe nkhani iliyonse chimene niyo muchita chimwe tamamwaniro aliposowina maliza mananga siku mwatu makhaungu mwe voti tikucheza koma ndili patali kwambiri ndisali pano zimene zikuphaza kwambiri tumaganiza kwambiri kwazi mayi nthawi zina zimakhala zifukwa zosamvisiseka mubwino zoti munthu akusolva anthu amo ine musalenda uli manganya abwera manganya mwava mwe uberaso kuti kunyumba kwangako manganya sakubweraso manganya kwawo momwe aswa kunyumba kwawo sana kafika anthu akwawo abwera tu kunyumbako anabwera mafuzangana iye kumwali sizikuzika kuti ali kuti ine sana ndisazike kunyumbako sana kafike hayi ngokumbira phone basi mfoni yake ingapezekeso ndipo sana ndikafuni kenekana malaba bandit kokaine uli pano basi sikangagwireso mori pano pamuntu zoti palibe communication iliyonse palibe po communication iliyonse ndika munthu amene kali koma no lene lili banja lano licha anthu ambiri amalisirira banja licha mwandimva inuyo take your time ndi apatsa mwacha anthu amalisirira kumoyo wazandonongera pamalo basi mwandimva anthu banja lano chamalisirira chimene muchite inuyo khalani pasi ndi mkazi wanu bwino mukulankhula choncho ndikhale pasi ndi mkazi wanga koma ndisaname kuchokera pasi patinga zinthu zandisokonekera ndifakire manena kuti sine ndizotezo zingachitike ndifakire manena kuti andi ndi chipongwe chimene ndachitidwa apa ngati ngati zimakazi wawo ndi komano inuyo nkhani mwangomba kuyankhula pa phone ndifakire mtima kwawo koma akazi anu ajamakonda amandikonda saka nandichita zimenezo makhoti amandikonda ndikuona choncho kuti sakadapa sindi kutha kumvetsetsa up to now kuti kapena ine chimene ndamulakwira ndicha ase ine am so faithful to that ndipo ndimakonda banja yes mokapita kunyumba mwamve musakafusa akazana wacha chilungamo cheni chizarani chizaoneka musasokoneze mtendere fa chaka munthu kafupi kacha ndipo mwachabuno kwambiri kuti chimunafusa ina chiliyonse mwandimva mwachabuno kwambiri inewo kupita kunyumba basi mungokhani mukhalira chichonse mukapange mene matani mene mumachitira mucho zabuno bwino sechi musafusa ina chiliyonse chilungamo cheni chisadziwike mwana chinthu chimodzi andizwa tumanganya pene kumane naye pamene ataone kuti nyimbo za reggae zija sizi zathu zija zakalekale umazoona gawana ni nyanga
Kana ni nyanga ngati mbuzi ije chonchije zinaita kuchoka. Achiona chimene chinachosa nyanga za galuzo. Abwe ngani izizi. Uzapa. Besera. Yakumala kupesa besera. Banji. Ba. Ha? Banji. Oti chani? Mena mufuna ja? Mutimu. Mene bo. Sindili munda. Mufuna moja. Ndikuna chimanga. Chani ja. Ndikuna chimanga. Chani mene muda kusia mene. Abuzi. Bwanji. Ai, Ndikuna chimanga. Kodi kuchitika chani? Ati mwentundu. kudzaba chimanga. Ai. Nikabe chimanga ine. Kudzaba chimanga. Yeah, Chimanga yeah. chijandavutikira ole nuye munandipatsa ko komi. Inu. Azakali. Hani ndi chani? Ine ndimafuna ndione kuti mwentunde. Kapela chalimbana. Ndiduse na. Mudutse? Mupitesa kwa kabako. Ndiduse ndipite kwa kabako nakasitose ndakuba. Eya, koma ndama tikadzigwire uzione uzitenge. Uziponye hapo. Kodi ino amuna nga madana nawo chani? Sini madana nawo. Wani yonda amena madana ndini. Kodi nkhana chamukiziwa? Anandi bweratu kundipempha ndalama. Akuti ndiyapase ndalama amachani 215,000. Awa. Liti? Ndiye ndinamana. Litiro? Mwafunse iwo. Unakubwala ndiye utiwo. Ata ndipatsa ndalama imene anyenyeka pati. Iwowo anthu akwajera anthu ndalama. Anthu akwathandiza azimayi amene Ndino apongo zanga? Mmene zimakhalira matendo. Ndino apongo zanga siyoncho? Akutero. Mmandifuna. Iyayi. Iniyo mumafuna. Mmandifuna. Chifano munakakora munanga wasimafuna mukanandiuza ine kuti mwana wanga tandipemphera kwa abambo ndifuna ndalama. Ndiye tasanafika kumeneko naonso adakapita kwa iwe kukafunsa kuti kandipemphera ine kwa apongo zaja ndifuna nkabekwe chimanga. Yes, akuba chimanga. Sitingabefe chimanga chimene. Iye musatawe rozakali. Ndopezani nsanga. Sikuli nalake tukopempha kumene mmakapemphako muzaona zopsa. Kodi mmene amatiuzira anthu kuchani tadikira maukota amasiku ano nditi mupita kuti sikuli nalake ine ndifuka amanena kuti musazakuwe kholo likabwera pa nyumba amenera ine ndene lopempha inu inu akwanu ayenera lopempha awa zikhala bwanji ndipo mawu amene mmakonda kuyankhula kuti nzanjera chani mamuna akwaja amandinyasa. Kodi apongozi mmandifuna? Ufanani njira yanji? Kai zonse nzakujera chani? Yeti? Mawu amene mmayankhula amanena kuti ine amuna kwaja mmati anna akwaja nzajera chani. Mawu amene amandinyasa lero ndikuzeni. Inu yotu mmafuna amunanga. Kumene mmapempha ndalama muli awiriwiriko. Kodi iwowa atati akulauleni niyo mudzathawa, mudzakuwa, musadzakuwetu. Musadzakuwe. Musakhala kuti muli awiri. Ndiyankhule. Ife ndithupi limodzi tu. Ine ndamunanga ndithupi limodzi. Koma mmene tidakuuzirani tidanena kuti wakuchimuna adzipempha mkazi. Wakuchikazi adzikapempha mamuna. Ine mmatsala njira imeneyo ndema kuti Anzana bado ndiuzire bambo. Ndiuzire bambo ake. Kuti nene mati mwakuti. Ine si bambo? Ine si bambo? Nakakothonya? Ine si bambo? Koma ineyo azakali inu mandichitisa manyazi nesanami. Hane musawandikire. Hane. Ine si bambo? Musawandikire tasiyana apite. Misaname anikumudwisa kwa basi. Ndizokumudwisa. Anikumudwisa masikono. Ndipo inu zimene naimbekezere kuti masikono angafike size yoma ndi yalusa ine pagulu lake. Ndezimene afuna kuti apange chani. Inu masikono munthu wokuti taphunzira limodzi. Tonse tinali limodzi. Tingaleke kuberekana kumbuyo. Tikanatha kuberekana limbuyo. Angadi yaruse pagulu lanthu. Ndenso pano ndinde pagulu lanthu kundisa kali awa anaba phone. Zona zimenezo. Koma mesa katabwera kunoko kuti nkhani ya pepese. Ndena kwa ngolongolo tadekani. Kodi kuleka waje. Ndebola tu ine ndiodeka. Ndebola ine ndiodeka. Kodi kudeka? Kusadeka kwaje kwa ndundwa. Kwa ini yake Mungu afika mapokosa. Kodi watu masa. Odi kumeneko. Chabu ndipange ine odi. Ndipange ine odi niyo mapanga odi maforce. Odi.
koma kuli anthu ndibe tunde kuti ana inu nanyo tadekani tifuse kaye pano odi amene angamu kodi inu kodi iyayi nanyo koma foniyo unabadi telefoni ina tufoni inachita kutola munaitola kuti ya tinali pagulu tili pagulu pachanza tumozi foni kunabwera foni iwo kuimba ataimba muja ndi anatenga ndikusiya pasi atamaliza kuyankhula ngeine mosaziwa naitenga foni sinaziwe nakangozizingira kuti ili kunyumba nde kuti munaba inu foni munamona kuti mwini wake waimba nde watha kuimba waisiya pasi inu ndikuitenga nde mukanena kuti munazizimukira mwita itafika kunyumba nazizimukira ntafika kunyumba nde ili kuti foni yo munabweza iya foni yo ninagulisa iya isinabetu koma nachita kutola iya naitenga kuisiya pasi iya muntu inu mutatenga chitenje kuchisiya pasi nde kuti ine kutola nde ndatu basi koma kuno kuli anthu koma akanakhala yena akanandikira kumbuyo akanakhala yena takhani tuchete koma takhani tuphe odi amene atuluka kuna khalamba ngati ife tufuna masikono tu kukoma kuno mkwandani ife tufuna mtu wa saizi yathu usanditopetse kukoma kuno mkwandani masikono amapezeka kuno kwacheta bwera munachokera kuti mwana kabene ndinu akuluakulu ife ndi akuluakulu ngati inu pamudzatani kukoma kwa ndikufuna nsikana nzathuyo ife tifuna amene tinaphunzira nayeyo inu mukatifuse kuti tifuna ndani inu munapitako kusukulu palibe tizipita ife tikhala pano abwere mukafuna onena munene zinthuzo inu musamachite makani musamachiteso ngati muli ndi mphamvu oyo kusukulu simunapite kuti chani kuti mukapange chani mukana kukala mukagwa simukamoka koma nkhani ndi masikono kuti mafuna masikono akupumula anali kuauzenazano abwera panjapa koma sepano nkhamba zinazi kuchuluka zoyekamba masikono mufuna chani timafuna inuyo ndine mwandipeza amasikono zona inuyo inokhala nzanu weni mutipezere malo tikhale pansi tiyankhule zimene tabwirira inu sizotiso tizikamba titayima mutipezere malo takulandira tiyeni tipezereni malo mufuna iwowa kapena inuso sizikukukudzani musatsikana sizikukukudzani kateni tingokhala apa awakubona tuzozokera ife tikakuwuzani za kusukulu kumene timaphunzira inu muyankha azakhala zake ziti azakha bwerani azakha ati mpaka mwafika pa azakha asabwere pano chifukwa zimene tiyankhulira papa atha kugwa nazo ngati kuti ali ndi bp kale masikono ndakulandirani ziko mukwambiri mwaswera ndaswera kaye ndaswera bwino ziko masikono inokhala nzanu bwanji ino kukandiyalusa pa group amene pachapo kumanena zo kuti ine ndinaba foni mukunena zona inokhala nzanu osati matetezana inu mutati mwalakwisa ife sitingakutetezeni chinzake chili pati sukulu taphunzira limodzi china timasewerera limodzi mwamaliza ndikukufusa kuti inuyokhala nzanga nde ndikufusanso kuti mwamaliza sitinamalize tiyeni malizani tufuna yankho umafunika ukamayankhula munthu azikuyankha ayi chabwino tamaliza inuyo malibe zina zake zimene munakamachita kumagwira ntchito kumatani umatigwirira ntchito kunyumba kwathu ndiwo basi zimene zimene mwabwerera basi kuzakundifusa zako komano inuyo amaya sikuona tinene chilunga inuyo tonsefe taphunzira sukulu imodzi tikuziwana tonse ndi anzanu uyu ndi wakuba iyayi ndiyakuba amatolatola munaona iwe simukati mujo simunandiberepo pensule we iwe ukaneneza kasi mujo simunandiberepo ndalama kundibera watambala amene wanali mangawa eti akalekale
kale ana nzanu kumuyalusa anandibera ndame yojera uyu ndipo iwe nkasi munjo mabako iwe usaninyase wapa ndikunyasa ndija ndikunena chilungamo iwe una bad phone ndiye ndene nani na baba phone inali yako imakupweteka ndizafuna ndikupasa iwe kodi inu tatiyeni zina zitika munthu akamachita tizingomuyang'ana tisamaikepo chifoti inu ndiopemphera kwambiri ndiye inuyo muzingoona kuti anzanu alakwisa ndiolakwa kwambiri inuyo samaliya ayi chilungamo chimamasula ichi ndikunena chindi chilungamo inu simunabe fonichi koma inuyo tabwino simunabe ifuso kwa inefuso kwa inuyo mukanamuyikira nzanuyo kumbuyo ndemuzakana kumuyalisa bagulu chizake chili pani eti sanganifusire kumbali okungokhala pe iwe mavomera ukaba umavomera unachiranduza kuti ndolonta bwanji siningavomera unanena sumavomera komonata sindikuziwa kuti inapita ku masikono simukanatha kungokhala pe chabwino kaya mukuziwa koma inuyo timacheza akufunsa kuti foni ili kuti ndinanena kuti ili ndusho ndiye kuti munamuona nayo ikana andikana ndachabwino simukanatha kumuyitana kumbali iwe bweza foni koma inuyo ukhala kusunga chinsinsi inuyo ni nzanu tatu ine chikakhala choona ndimangonena ikomabe inuyo ni nzanu mukanakhoza kumuzera kumbali kunena kuti tabweza ni foni iyo amayi anthu akufuna foni yawo anakupasa ndalama zingati olapapano ndipatsa ndetangopepesani mumpepese iyeyo mamuyalusa tangompepesani ndichoka tu pano ukapanda kupepesa pepani ndikukuza pepani inenanga pepani ndinene pepani ata mukanangoti pepani ndakuyalusa sindizambiraso sibasi ndalakwapocha kumuyalusa nzanu ndinakakha kuti ndikunama nanga nthawi imene anthu kuti ananyani nkanagwada nkanaguza komabe inuyo mukanampesatu koma masikono baba ine sindikuona chimene ndalakwa ulemu masikono inu ndine ndikuyeneka kupatsana ulemu mupasana bwanji ulemu inu ndine ndikuyeneka kupatsana ulemu mukumuyalusa munthu nanga umene nthawi imene munangonena kuti wokumbayo akanamukapa anthu akanamukapezera inuyo kuti sife kuti timachezera ndikhululukira ineyo nankhaniyo kuti ndiyabodza ine sindinena ichi choona ife ndetizikhululuka ine ndimanena choonacho sinitha kunama mukuziwa zimenezo umaso tunawe ungosintha ma statement ungosintha ma statement chifukwa chani ukunena pompano ukunena kuti nango ipeza ine phone yo ine isi yako phone yo chani manena kwa inuyo paso mwavome mwanena tu kuti phone yo tisimuna phone yo mwakuti ndi yako awadza upeperesana ndani iwe pasi pantima pakopo cheni ukuchidziwa ine ndikulumbira uchidziwa cheni ine phone sina olumbira inenso ndikulumbira nanena zona ine tu phone sina tenge koma pepani sinena kaya umafuna zikhala kwani kuti wewe ukhale wabwino kaya umafuna ukhale kwani tawapita te koma ananyoni nyani mbali ya huyo mbali ya huyo sumuli mbali ya hiyo sikuti tili mbali ya hiyo koma wachita kuneneka kuti mwinamba kale kuba anakaye na mkalango disia bora kama tusabere kwa nyamene jagarata na ngarampo mbava basi mukale kusachira kula na mnayamba kale wachita kunena standard 1 standard 1 mamba mawanja tumabweleranji tuzona kanjiani kaya kwapeza hapo ngoza jali kumunda chama chola chima akuchola chimanga akuti iwa napitira mwantunda ntalimbani amapitira cha mwantunda akuti ntalimbani ini mwazala mwentunda mwazala kudziva mwentunde tu ndicha ndinteza ndichalimbana so ndicha ndinteza basi amabana so wachoyankula ndipo takazeo mankaza oyo iweyo zoti neyo kapena ndine zakali azakali inuyo inu ndazanuwa sopano uyu ufuneka kumpasa mankhwala wapepera udyo uyu mau uyuyu wapepera udyo mau ndikukuzani mwana mukangomulekerera uyuyu apita ine tumankhwala ndi maziwo kuti ndikupase ni mankhwala inuyo mamuna chasanuka kanthu ndipo achangamuka
chizimba chimene tapasa ineyocho mankhwala ake osakhala kuti ayi so kuti so kapena asadzalekere tutuntu ayi sikuti kapena adya kapena ata ine sekuyesa mankhwazi ayi muzaona simene kazapasa ine tu ndingatha kukondani chifukwa mamuno atangoti amutsira mwana unga uja adzakhala munthu sadziwa tu chilichonse amangoona kuti chonse chimene anene iwoje chabwino chokhacho mamuno uja wajesa mankhwala ndiye ine ndifana ndisasuluse zimenezo kuti maso apenye abwenzi abwerere ndikukusa ndipo ndakukondani tu pamenepo nde musalephere mufuna kuti mubwere nawo liti inu tu musamene mubwere nawo liti olomawa nditakubweresa mukhoza kubweresa tabwera nawo inu simamuna mpongozi wanga uja akamabwera majumbo chonchi anali ine tu ndimadabwa tu sanali wa majumbo amene uja akamabwera iye manjanali tu musauze tu munthu anali yense inuyo nde musauze munthu ifo ine sisinga ndingakambe inu sisinga apa pande amakhala amphamvu ochokera kumakolo ndipo ino ndikazangompasa mankhwala amene akazangosuluka inuyo aji amene ungosulukanso tatiyeni tidzipita uko amwali ndikuperekezeni nangaso tidziloso nyumba ba Pande osama swapala kula datelo Pataka pamuza bala umasiya paza satimulono Tikapatidwa tumwai sife madolo Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know?